Mayam Krumsari doning very impact news ne Raj Nongthombam Manung Hutna hariba 360-degree analysis of news and events ta mayam buta nokchari lagliba November gi tang kunmathui dagi kunthra phauba Chathagaduriba SANGAI Festival 2017 ga mari lenana aduga hariba festival si hojikti calendar event amo ina chahi kudingi November gi tang kunmathui dagi kunthra phauba numitrani asi chahi kudingi adumuk pangthokadra badum laba Manipur yam chauba tourism bulam lam koibla pami singi damakta promote to badum tourism gi festival amani SANGAI haiba khoi state ki animal season naraga thonba maming ni SANGAI festival adu maruina nungyobe wahan thokti masi tourism festival amani mamang da Manipur tourism festival ana okay celebrate toromba 2010 onwards dagi 2010 dagi horaga masi SANGAI festival haidna chahi kudingi pangtok tonali hairiba handak chahi ki SANGAI festival amadi mamang da pangtok ki ba festival singa sina Manipur gi miyam da aduga maruina tourism da kadai faw masina kana ba piri bage develop tori bage increment tori bage habagi matang da loinana lakadru 2017 gi SANGAI festival sida karam makal gi hong basing Manipur gi miyamna uba pangatoro ge habagi matang sida su khanane nagu dang si impact news ki studio links in review basi joining us tonight on Manung Hutna Manipur Mountaineering and Trekking Association MMTA ki former president Oza Leishangthem Surjit ni aham Oza Surjit Putram Nokchari, welcome to the show, appreciate your joining. Also joining us Hueyen Lanpao Manipuri amadi mite make edition ki editor Oviriba Oza HemantaKumar Ningomba Oza Ningomba Putram Nokchari, welcome to the show, appreciate your joining too. And also joining us Manipur Tourism Forum ki secretary Oviriba Oza Haobam Joyremba Oza Joyremba Putram Nokchari, welcome to the show, appreciate your joining too. Ahanba question si Oza ahumaki one open question thamjage adubu to start with ai Oza Hemanta dagi reaction han response han lagjage have tare Oza lakadori 2017 ki SANGAI festival sida karam makal hoju phawbadani media ki report tonga tona lere maru ina handakti location macha ma'am le batar so major achauba location ahum si uripo ki lamboi khona kongi koi exhibition center se ma trade and exhibition center se lere aduga hanagi koi hapta kangjebung asima thum lagini aduga kaibulam jaw si su yamna maru iba sport ahum oina ahum si sinagni habagi handaki wahum lere aduna handaki smana sport ahum hapchalak pasana kana ba piga ba aduga advantages kari handaki SANGAI festival se da kari lakpa yan expect to be hojiki piri ba mafum ahum du nataba aina sum kantoda mafum ani ma wat pride ne khalle okay khwadigi maruina khoi MMTA na mana tawdaba magi adventure sports se kumala park sports complex ta tawni na hagum tawi adum balele adiga atopa amana khoi kanogi SANGAI festival ga iroina na sappa polo gi haitare international polo gi kano sisu khoi kangjebung de mapal kangjebung de polo gaun haraga su khange mayam ya dagi sistowi si porsim su hundok pe ataba adna sarang na mafam manga tarukum badadi khoi tawdori sume mayam na hainari si SANGAI festival haibani SANGAI gi haiba tanga ba sa sigi maming lawrga pangtok panina kaibul lamjawda masigi mafam mama yam maru pot ama oini haiba sima khoi yamna phajana dum mangje na dum haiba ngame lakshani wafamna अखोगी मेन वेन्यू हाइगदारे हौदोपै थरमसिदि VIP मैम यावबनिना मपानदगी मैम यावबनिना मोगी सिक्युरिटी पॉइंट ऑफ व्यू दनि खंगदे जदोक चसन दनि खंगदे खरा प्रॉब्लम लेबदगी से तुम सदा बे पोने सिगी ऑप्शन नते अना अखोगी इम्फाल दा तुम हौदोकनि हाइबसिमा लेरे अदगिदि अखोगी इम्फाल दा तौरिबा अखोगी पिखर मफम जो तौबसिदगी हयें ट्रैफिक की लेगदे वॉल्यूम की कंसेशन मैम से मसी अदोके मते खुदोंसादा मैम मायोना गदब से हौजिकतगी हौना मरी लेनबसिंगना कमाइन तौगदगे है पोस्ट में हौजिकते होने नबिरो यंगसे गवर्नमेंट हाना डिसाइड तौगिबा मतुंगिना अखोई फेस्टिवल मनुंग नुमितरानी फेस्टिवल सिदा नाइट प्लाजा जो हारे मैम इम्फाल इवनिंग ने हाइजे असिजो तुम हांगनी हारे नुमितरानी मखे तुम हांगनी हारे हांगदी मैम की हौजिकी नरोमदगी असिगी मरुइबा लंबी सिदगी सरुक्सनदा लाइबा प्रॉब्लम मैम जिंगसे मसी अमुक हेनबा प्रॉब्लम अवा मैम मायोनगनी फेस्टिवल येंगबा लापसंगी हनगिबगी अरे गाड़ी ना कराय थंबा कायदा पार्क तो हाइबना सिंगबसिंगसी हौजिक ngallingaiदगी हौना ट्रैफिक की वॉल्यूम जी यारगे हंधानबा कमाइन तौगदगे अदुगा मियामदा खुदोंसाना मोइदा युवा वहंदना मसागी वेन्यू सी यहंगदगे है पोतो हौजितगी हौना वाव तो मतम ओइरे ना इथमजगे अखोइना आइना सुम खजबनी अदे आइदी मैनेजमेंट सुनते अदो सिलांग बसु यावदे आइना फेस्टिवल से अखोइना मखल अहुम थोकना आइ तोहनिंगी मखल अहुम बाइबसे केनोनी मागी थरमजिंग दुगी केनोनिको सिग्निफिकेंट दुनिको आयु आंगन बगी हाइतारेको आंगन बदगिना अखोगी पुंग अमा कनोगी पुंग अहुम बकी मनदा तौबिया पोर्सिमा
kari kari lagi hai pot ama masih matang ama mieng sanghaningi den adagadi numidang waram gi matam da pangthokpa kari kari kumai sing lebe yaba mayam ni yengbe yaba kari lagi hai pot ama masih mata honingi den adagi numidang gi matam da pangthokpa yaba na kari kari no hai pot sini khudam amta haijage aina ngasagi imphal da leiba mi sing sina Sangai festival si imphal da yeng da yai maruina ngasagi holkhum odiba kai mulam jawda salagadi mana nundang gi pung mapan tara da salaga tara da nungai rong halak patudi problem khar lagi da minna kharang ngan na pangthok ga ada moina yengjaba yaba nungai jaba yaba pot khar di akhoina madu sangop sombrai na khali smai tok da arapa lojing loya da leiri mayam sing su imphal da lakhe su imphal da lakan da akhoina he pung tara ma tara ni lakan da moina yengjagi matam da thong lo lergum makem tom da gum activity kaim lerm da base machine nungai ti aduna yaraga di ayan haina ai hajamna pung tara da kinane tara ayu ki pung tara da kina numidang ki pung tara bau se da mi si bung da lak mayam sing pin na ba kari kari to da ge se pun nam tang to hon scheduling wena ama to honingi den atop amana akhoi ki kano se sangai festival hai sida akhoi na yeng do si tourism promote tong nam ne si mayam loi khange promote to si objecti horpa da ngai horpa ne ha phanadi kuira poni ko akhoi tourism da khumang chokson be state amadi oiba ngamde mi kano ga aso state khri yeng ga di akhoi gi di zero da lai hai tai masi gi si aduna yeng do si manipur manungi akhoi lam koi mayam jing sina yeng jena bagi port ama then atopa amana india gi oiba hai tare ko manipur na taba nagaland dagi or mizoram dagi assam dagi atai ara pato khasi north east ki state masa jing ji sigi khoi tourism festival si yeng bala kam gi masing si yam wade maming di sangai festival na pau ba aduga north east ki masa phau da khoi yeng bala lakpai posi yam wat pa khudam moina ha da kanu ki di nagaland da pangthok hornbill festival di mayam chang saru ya khoi sino yam wali se masi khara hengan na ba kai to ya ge si ma khoi yam kan khona ma khoi mieng ma thambam sangi then adagi di mapan leiba ki tourism gi si khoi na invite to bagi sana bi masum lai se masa mathanta laksana na bagi magi we si khoi khara thidok da khoi naina hobu sume khoi plop samsal laga hai kanda khoi tourism se government di khoi keno gi summit lon gi mayul ne di haiba masina so thabak ma pi ni adagi di mayam jing jin nuai hen gani di haiba aduga sem da bi mong da manipur da leiba dong tori base masin nuai tin thamjagi okay sem da bi mong da leib nuai the habne du lakatori ba sangai festival 2017 sida ohong bu mayam ugadore ma balam da gi su tongan leibak masing he na saruk ya bagi mayam na masire expect tonari adu bu ko tongan location sing sida major oiba festival sigi saruk sing pangto kane trade ki center uri poke lamboi khonang khongda aduga atopa cultural activities mayam na hanagi akoi hatta kang jebung da aduga anu boina akoi sangai gi magi horpham oiriba makoi kaibulam jaw da pangthok ne habi yam nongai ba pausing ne aduga maroina kaibulam jaw gi di akoi gi handa hodok kodri ba sangai festival se tarik 13 da curtain raising program ama tarik 13 se ta kaibulam jaw do hodokoni marathon race am su sian gi habi gi ose promotional activity mayam su tawri oza jere matla ji oza koi manipur tourism forum su yam na sangai festival ga yam na closely chamina ba atumba कोई प्राइवेट पार्टनर am oibni kari activities sing handa kisida koina ubi an kan bi masi sangai festival si koi sahi khudingi adum expand toro pai tare nong gi sahi khudingi koina programs ano go sum hapsalak pa tabuda bo koina yamna important na koina sarkar gi site gi amasung praja gi site khan ga se sahi ama gi sangai festival loi gram tungda koina kari soi kari wat ki ga se masigi analysis am ko yam kupna to bo ma chang akoina sahi ama gi handaki sangai festival se lore mathang sangai festival horom dai se da ano ba hapsan se di hainer kan se da asai mamang gi sahi da akoina achieve to gi se kari no kadai da lo holes lai ki ge akoina mapan lam gi kangu sing se invitation to raga lakhi da basna kari ge no haibna chingba sing asi akoina yam kupna introspection to raka da masi study to raka da yam labna planning to bom changin khan aduga hojiki sangai festivals da yam important oi ba foreign tourist hai tare akoi gi domestic tourism masu lejare foreign tourism masu lejare masada is da foreign tourist ki acho bulk si puri ba si akoi gi polo tournament ni polo si acho ba ngasai gi international team si manga da gi ta da manga torok tare nipan mapan bau hai tare masi prithvi gi polo tournament ki khwai subo tournament na hai nei aduna masigi polo haiba pot asina akoina mathak thangaga aduga sangai habisu mathak thangaga akon parallelly in mase akoina porama pusto ga haitar gadi rokeram ka khaitar ma ton do han inkat patabne mai periphery do urakane aduna aina som sing khat kya ba adi run su tawba adi business sam su tawba loini yom salak tar gadi ngasai tom thin ngan gado pot amase
masi dilute toy posa ma lae ana tom thin ngan ba por ma koina ingkhat pa ngam na ba collective effort ma tawra kan se ja pot ama khak si prithvi gi laiba mi myam na khangak pa tar ga di madu tom thin nga li ba pot tu urak pa matam da yeng ba lak matam da atai periphery sin loin ba koi sakhol kan hai ta aduna ai wakhalon da haija ba tare tawri ba khuding mak se loina pai phataba ma ta yaude critics मैम लरम भी आई थबम तौरका ने मागी नेगेटिव थोलो पतावनी आदो नेगेटिव थोलो को मैम सिंह से अकोना डिपार्टमेंट ना एनालिसिस तो विरकांदा चाही खुदिंग मासे अपग्रेडेशन तौवा कानाबो करी पोरखरे पोट योलिबो क्या मैम सिंह सी बिजनेस वॉल्यूम क्या जनरेट तौखरे इकोनॉमी जे क्या लाक्संगरे फुटफॉल सी मासे इंक्रीज तौरिबा डिक्रीज तौरिबरा डोमेस्टिक टूरिस्ट क्या लाई इंटरनेशनल टूरिस्ट क्या लाई अदगी ख्वाजे लाख जगह से कदाई दनो ख्वाजे लाख जगह से लेतारगदी ख्वाजे लाख जगह दो अखोइना ना चलगा रोड शो तो सुनमनि खंगदे अदगी मदवाई लोकल न्यूज़पेपर दो सपनी पी बनि खंगदे अदना कोना हाइनाबदा गुजरात की टूरिज्म इंडस्ट्री सम चावने है वेस्ट बंगाल सम चावने है अदना कोना एनालिसिस अमा फजन तवबनि चंगे कोना फेस्टिवल असी कैलेंडर इवेंट अमा ओइरे हायर कान सिदैसदा तौ गदबुदी लेरबा तौबदु मदुगी मनिंग द हनगिब सिंगसे मसी मदे याम कुमनों तंग यंगजननि ओके मनिंग द हनगिब सिंगसी याम कुमने यंगलिंग मरुइना चाहि खुदिंग पांगथोलिब इवेंट सिगी रिपोर्ट अमा फाइनल रिपोर्ट अमा लोइग्र मतुंगदा पुथोपंग गम तारगति कराइद सोइखिबनो कराइद इंप्रूव तगदो हाबदु यामना चाउना उगनि अदुगो इंप्रूव तगबो तारगति मथंगी लाकदब फेस्टिवल द हेना इंप्रूव लोइब फेस्टिवल ओइबंग अमुन हेबो जागी फजो वाखलोनि मथंग से ओजा सुजिद लाकचे ओजा होगी ओजा हान MMTA की सु प्रेसिडेंट ओबिरा मनि मरमदुना संगाई फेस्टिवल की यामना मरोइब इंग्रेडिएंट अमोइना एडवेंचर स्पोर्ट्स सिंग यामना यामना पामना बाहायता मरोइना कोगी मणिपुर की नहा सिंगना यामना पामना सरगा बादुम लोबा इवेंट मखलम ओइने अदुना हंदकी सिदसु MMTA की माइकेदगी अदुगा नत्र कोई एडवेंचर स्पोर्ट्स नत्रगा तोंगान तोंगान बा एडवेंचर स्पोर्ट्स दसु करी करी अनोबा लाकतोरी हानगी दो अदुमक ओइगदोरिब्रा अदुगा मरोइना फेस्टिवल सिदा करी करी अहोंग बल्ला ए न खनबियो मसी एडवेंचर स्पोर्ट्स की हायरगा दे कोइना हांगै तौरइबा अदुदगी हापचलकदौसी याम याम दे कोइ ट्रम्पोलिन अंगांगी दुमा ने अदुगा अनोबा मोइना एडवेंचर क्विज एडवेंचर स्पोर्ट्स बु एडवेंचर टूरिज्म बु कमाइना मयाम द खंगनबा अदि औरइबा अंगांजिंजिदा खंगननबा दम त कोइ एडवेंचर क्विज मसिमा हापचनगने अतैदि हानगे कोइ जुकोगी अदगी उखरोलगी जुकोगी एक्सपीडिशन दम लाइगनी लोइनम एजिटिस लाइनी तामेलोंगी लाइनी सनापति की लाइनी लोइनम लाइनी अदु ngसाइगी सिना एडवेंचर की ओरे एडवेंचर की दिया दुम हाना तौबदु दुम लाइरनी आया मन लोइ लाइगनी अदु आइना ngसाइ जा हेमंतन जो आइबेट पनबिग्रा ngसाइगी संगाई फेस्टिवल सी कोइ नौरिबुदि हाइबा कुजु कोइ हाइरिबा आइना सुम थेंगनजरबसि 2006 अदाइदगी कोइ मणिपुर टूरिज्म फेस्टिवल लेना दुमाइना याम पोते मतलब द ओनली 12 लाख से होरे ऑल फेस्टिवल जिगे अरे सुम लाग 2011 दगी कोइ संगाई फेस्टिवल ले लाख के याम द्रबदो कोइ 2006 ते काउंटर उक्ता रगदी सही याम तरामाथोय त्राइथोय दुमाइ लेरे यामना अंगांग सुना लगत्रे हाइरे अदुना तौरिबा फेस्टिवल जिदि अदुम सुम मागी वॉल्यूम बुदी चाउखलै अदु मसिना हॉर्नबिल दौना कमाइन टारगेट तो लापंगमद्रिनो हाइबदो मदुगी जे खोइदा लूप होल खरा लैतबदि नतेबा दे संगाई फेस्टिवल जिदा कोना तौरिबसे खुदा बोइना हाइरबदा लाइक याम नुमाइबा लाइक अमा पाबदि मदुगी कंटेंट्स तुनेबा संगाई फेस्टिवल लेजे खुदा मोइना हाइरबदा हदि मनुंगी बॉडी दुदि खोइ टच तौद्रिबा जिपक्से कंटेंट्स दु कतंग येंगा खोइ ममाइ ताबा हाइतारे ममाइ येंबा हाइतारे अदुगी मनुंगी चंगचनबदि चंगचनद्रिब्राइन खल्ले अदु मसी आइना सुम मसाइ ब्रीफिंग एंड डी ब्रीफिंग याम दरकार होय जोरेंबना हाइबदा सी तौद्रिंगा द ब्रीफिंग जे फजन तहोबा मथौ ताइ लोरकान डी ब्रीफिंग अम मथौ ताइ करिद सोरी नो कमाइ इंप्रूव तौहनजिगे हाइबा म अदु ख्वाइ मरु होयबदि खोगी प्रमोशन तौनबसे अखोगी प्रॉपर प्लानिंग अमा हाइदि फेस्टिवल जे हेक लोयबगा नेक्स्ट ईयर की जनवरी फेब्रुआरी दादगी नवंबर जी फेस्टिवल लोरे अदुइदि जनवरी फेब्रुआरी साइदगी प्रमोशन तौगदम न कनानो ग्रुप अमना तौगिबा अदि करी करी इंफ्रास्ट्रक्चर की द करी अति ते द वालिबा खोलिबा मयाम सिना अमा तौगिबा मरबदि टूरिस्ट सिंग जे कोइ कमाई तौरगा मपानगी टूरिस्ट से कोइ कमाई न पुरक सिगे कराई द मोइसी अखोगी जे कमाई न उच सिगे ngसाई फेस्टिवल दु खक्तगी वा नतबदा तुम कोइ न अदम ऑल थ्रू आउट द इयर्स कोई द कल्चर की फजन लाइरी दिगे एडवेंचर की लाइरी नेचर की लाइरी अदि एवरीथिंग कोई द लोय लाइरे
अरे मसी कमाइना कोई मयाम द शो तौसिगे कमाइना मार्केटिंग तौसिगे हाइबदु मसी संगाई फेस्टिवल मयादा था निंगु त मार कांद कोना दबलाउना तौबसिनदी फॉर एग्जांपल जे संगाई फेस्टिवल हायन सितना कोई प्रोग्राम इवेंट फजन खंगदी हजि बहु खंगदे अरे मसी गवर्नमेंट जो कोना लोइन ताइनरु यादि मोइ जो दुम होंदो होंजिन की ट्रांजिशनल पेरियड जो दुम लाई अरे कोई की जो दुम करी हाइतारे ओजाना ताकि वाखम दुबा ngasi khoi manipur tourism forum khoi tourism department gi hetare tourism department gi government market gi laga amatang phongdo pio komai ta godo no khoi action plan je komai to dino handa gi se hai ja bani request to jobne dubu khoi su thabok yam chin ba hai gadra ngasi gi si khara lera to je ha bi ya bana point bana khoi 2006 ta khoi na tourism festival to do adu mi bhajan lai ngasai gi khoi na tourism festival ji to dri ma delhi de chalaga khoi tourism meet ai na tau okay delhi da koi market tau doina mo samri culture ki khangde adventure ki khangde mayam chi pull up chal ka pragati maidan da kano da india du da koi tau ba no mitrani tau tau bu da mayam chi loi lai delhi india ki center ina mayam chi loi lai di manipur ji mo su khang khangam da ba yawe best stock state hai adu mai tau dina koi ki sangai festival ji haudringai da hai di February March side adum tau si yare thai da road show tau ro yai ngasai da mare tourism meet am sil lo yai Gujarat ni khangde Bangalore ni khangde Kolkata da ni khangde khara khoi ga yam nak da pham ji da adu oi tar ga di amuk ki hanna tourist khoi si da porok pangam ga ai bagi adu gi thajab du di lai okay तोंगान तोंगान बस स्ट्रेटजी मथोक्ता हैबनी कोई खुदक्ता फेस्टिवल पांथोम दाइदा प्रमोशन खरा तोरगा कोई तौदोरे हैदुना खुदक्ता कोइलास थारगा तौबुसेनती यार होजिस कोइलास थाबल लोय फेस्टिवल मांगदा लोइसंगनी हैदुना फोंथोपकी पावना वाइ चारिबनी न्यूज़पेपर सिंगसिदा मनमदना कोइलास थारगा फेस्टिवल पांथोपकी खोगी चनबी से दम जही खुदिंग तवी ममांगदसो खोगी मिनु थोंगसे लोइसलगा हंदकी फेस्टिवल से चावना पांथोने हैबगी खुदक संजन थोंगसे सुमाय तौदना खोई जही खुदिंग लंबी सेमजलगा नतक थोंग अमा सेमजलगा फेस्टिवल पांथोपकी मिसी चावना तावरी प्लान अमा यु उदबगी ममिन अदुबो प्लान दे दम लेरंगने खोना प्लान लेती हैदुना कंक्लूड तोक्सम जारो ए जायमंत लाक्सगे खोज कराय फावबो प्लान से तौरगा प्लान दि लेजरंगने दुबो प्लान से करिनो हैबगी खोगी सोंदा कम्युनिकेशन खर वाट मरो प्रमोशन की पार्ट वाटपगी ममी चावना ता हैबनी हजु फावबो करिनो तारिख कोन माथुइदगिना कुंथ्रा फावबा नत्रगा 38 दगिना खोगी कर्टन रेजिंग प्रोग्राम दगी होरगा कुंथ्रा फावबा तौदुसे कइगेनो हैबगी क्लैरिटी अमा मिपुंग खुदिमक हैब तारे मिचम मियाम द फाव लेतबसे करी हैबनी अतोपा इवन फॉर एग्जांपल थांगनाबा स्टेट आसाम nga हैबिर गुजरात की बंगाल की खोगी प्रमोशनल एक्टिविटी थ्रू आउट द ईयर फेस्टिवल लेगिर लेरो तुम तौबद मायना आसाम बो यारक हंतती कोई बॉलीवुड की फिल्म स्टार प्रियंका चोपड़ा ga यहन याम चावना खोगी नेशनल अपील अम पीनो होनदना मयाम आसाम से कनो खन होनरी कोई मणिपुर की तुम बसु तौबसु दे हंदक दिल्ली की मेट्रो ट्रेन दा संगाई फेस्टिवल की नत्रका संगाई की एडवर्टाइजमेंट खरा उरी अदर मयाम खरा हराउनबा फेसबुक दा कइदा दुदे थेंगना से जायमंत लाक्सके करी हैबनी सर कम्युनिकेशन पार्ट से पुनमक से खोई गवर्नमेंट अमकी मागी कनो सि याम साव थोदांग सिलै माना खोई ट्रेन की मकुकनी माना सिंग चतुइनी अदना संगाई फेस्टिवल से मयाम अदुम खंबिरे सही 205 तकी पाथोरगा सु फने यामे सही 10 मुक्ति अदुम हौग्रबनी हौरगदी सिगी नॉर्मल प्रोसीड्यूर मयाम अदुम लै ची मथो फाखाना कमाइन तोके बाइना मदु अरुबदी नती ने खले अनोब करी करी हापकदगी हेना खुमांग सॉप्शन गदगी हेना मियाम द नुंगाय हनगदगी हाय पोत दा अदुदा डाइलू तोरकांदने बखोइना लाइव प्रॉब्लम दी अदगी लंबी सेमबगी मतांग अमा लतगा थोंग साबे मतांग अमा तौरिदुदी येंगसे अखोइगी मणिपुर से नूंग सिंगारांग खक्तनी हांगिसे नोखुई करसिजु खंदे यादे बखोइना गवर्नमेंट सो याम कन ब्लेम तो सु यादो पोटमसु लायदी संगाई फेस्टिवल पांथोकनी नंगनबा पोरहोल मयाम मेनगनी कोइलास मयाम थाने से मयाम लोय हाइले सी हाइरगसु नूंग सुरमगदी अमुसु नूंग चुरोने मुजिके ngam tawduine pothole brakta tum sangai facebook pathokudune ba pathokudune hadi khoi keno se working season se yamna leite ba aduga climate ki change se khoi yengda yade aduna telo matam sida de torkane na khali aduna te labi sembagi du nati ko khoi ni yengi de sir si budi masak bhajarna ba masak mathum khara budi sangi ko tourism gi da khwai da gi luri di akhoi na yeng do se masagi manipur haiba magi संगाई फेस्टिवल की टारगेट सी काय वाई तौगे सिने अखोइ हंगदुजे कनाना तौगे टारगेट नो सिने मागी फोकसिंग एरिया से काय वाई दनो सिने टूरिज्म फेस्टिवल ने हार का नंग साइ हाजिरनी मथांग अहुमनी खोगी लोकल गी से टूरिस्ट हायम लेरे देन अदगिदी इंडिया मनुंग gi ओम लेरे अने मपान गी हायम लेरे मणिपुर मनुंग गी याम यामनी ngasagi kaibul lamjaw da tawgodori ba thorum se मीने पिक थनी नामदी
अतै लोइ लाकनी अता कोइबगी कनो म्याम लोइ लाकनी मी फजन तिनने तिन्ने याने सुमांगि ला पांथोक कुदों नो म्याम बिरो येंगनी कन काइदे असिदि कन काइदे बो अदु अखोइगी टारगेट सी अखोइ स्वाइदर लेरिबा लोकल टूरिस्ट सिदा ओइरगदि फरे कन काइदे दु सियारे अदु सुनाकल मदि ओइदोनिको ख्वाइदगी मरुओइना अखोइना पारेदि अखोइगी समिलोन की फिल्म फगलनी हाइबदि मपानदगी लागा सिदा लंगम पैसादुने बखोइना मथौ तारि अखोइ ओकदु मसागी सनागी मरुम कुपी येनबी हाइबदुदि मसागी इंडिया मनुंगी ओइरिबा मणिपुर योगदना मनुंगी ओइरिबा टूरिस्ट अखोइ टूरिस्ट सिंग अदगी मपानदगी लाक मयाम दुने अदुरा मखोइदा अखोइगी मणिपुर से करम्बा स्टेट नो हाइबसे खंगननबा करी थरांग तौरजेसिन आइना हंगिदि थौरांगदुनी को अइना तौहनिंगिसे खुदम मोइना हारबदा अखोइगी मणिपुर हाइबसी लैपाकसे सिगुंबा लैबाक अमनी हाइबसे खंगननबा पम्पलेट हाइगद्रा नत्र लिपलेट हाइगद्रा नत्रगना कलरिंग तौगना मसु ममेंग तौगना शेम पोट कयाम खोई नमना थरांग तौब लेरे मयाम फंगननबा थरांग कै लेरे अरे अतोप स्टेशन द कयाम साइथोखरे दिल्ली भवन जिंग द दिल्ली भवन द कयाम थम्मे कलतार थम्मे गुवाहाटी द कयाम थम्मगे पोट मलाई सि अमरो पोट मने कोसे मसि पब्लिसिटी की पोसे देन अतोप अमना अखोइना विजुअल ओइना उबे याबा मयाम हाय कंखुइ केप एन हाय संग उदिंग पोते कंखुइ केप द खोइन दि हेता नुमिदमा तमना लेपगा मंगाम तरा होनदगदि थन्ने चलु या पोंतेबा अदुकी ओइबा फिल्म दु कमाइ तौबजानो कयाम ngakpajano kayam moida hoigi shape oi adagi moina kai kamai to yengning hangadagi ha potu visual oina uhangadu ba uhlaga madugi du ngasagi kano da CD dani khangdi or pen drive tani khangdi any where phangana na moida phangana na ba potu kai thrang torge ha pot ma lai hari compile ma tor kan da khoina madugi du story ma manipur je sung ba ka mani ko story mani ko culture gi mari laina ba adagi di khuna sokri ba hoigi kano mayam nature mayam lai bani ko ga si ha ta kan da mayam interest mayam du moida wari lead du ne ba lai mayam du na ngasagi sagol sana bane lai ba international polo player mayam sing du na madui potu pur kan da sumhe manipur du di india gi kano da kasin koya ma da ingna sikna lai bani ko miok misan ga yam phaba adu culture da adu ge matik ina khun ba tai re bak ta lai ta ba pot mane na hai kan noi madu sap kana ni ku kai na moina wari ne ra kan da atai la ka ne ba la ko se akoi na ngasi manipur ga me na sangai festival gi matang da bbc da na ta na cnn da advertise tong ponte ba sen chaw pone ba adu gi ngasagi apik pot da khoi na se ma se ma pi ka si pa bi ra kan da asigi se na sung na mana mayam da angtang pan view kolam view na moi khutang da message ma pi na ba kari thorang tor ga ha pot ma ai la hninge kari thorang tor ga ha ba gi pot ne do bosa sida hojik ki matam da di akhoi na request to na di yaroi khoi gi communication technology gi chahi cha sida di masade me too ai su lai hai dana chongjan na ai bu utpa advice to masak ta matok ta matang sida ai uja Joyremba da lakse ko ja Joyremba se not only Manipur tourism forum gi secretary obi khatana tana cube 10 technology ki su chairperson managing director ni aduna mamang do su sangai festival gi 2013 dam dong male khoi gi cube 10 technology na tawtana khoi gi sangai festival gi application mobile application phobal launch to ki lere maram tuna mobile application su website su cube 10 technology na matam tu da khoi manage tor manina khoi gi promotion hai ga khoi gi appeal hai ga khoi gi reach hai ga masi karam mong da le khoi gi advertising promotion communication parts hai tar sangai festival natraga tourism se gi manipur gi maram da komai le bi ketang hai bi masi yamna chumma wafam khoi tourism promotion to matam da khoi gi yam very yam recent oi ba study ma da ain advertisement ama any medium da thadok pase masiga social media thadok pasiga entire whole world le riba media housing sina circulate to ngam pasiga facebook ki reach na hele hai adana masigi loina na haitare 2013 14 sida sida ko gi sangai festival gi bot le riba program se kuna website ama semaga madu gi website dagi makodu gi website sida haitare kuna bot le riba cultural program amasung hapta kangjing da sathari ba store mayam sing se masiguna live telecast thadu website sida sida मधु मसी वेबसाइट की लिंक्स अकोना फेसबुक थागले याम नुंगाइबा स्टैटिस्टिक्स खरा थोगले मसीजा 2013 गर माले 13 की स्टैटिस्टिक्स थोगले से 10 days की प्रोग्राम असे दैसिदा पृथ्वी की मफम मयाम दी कंट्री मयाम दगी अराउंड 10 लाख हिट्स लामे ओके 10 प्लस लाख हिट्स गंगनिंगा रे मसखरना अहा मगी हिट्स एकोगी फर्स्ट ले से इंडिया ले सेकंड ले बेसी आइदर China, no, I mean USSR, Russian का, US का, France का, Japan का, सी country मरी मंगा से पादन hit हो रहे, मसीना ताक पदी मणिपुर दा चथरी बा cultural program OBI, बोट चथरी बो OBI, polo OBI नत्रगना नसाई store में आम festival में आम OBI, मसीदे interest लगी मियाम सी पृथ्वी पुम मत संदूक लगी ताक ने, 10 lakhs
visitor hits later singasina download to around 60 GB of data ne. Okay. That means it's a huge amount of information among the authorities. Aduna akoina digital era sidadi masagi social media season rakanda akogi festivals si promote to se adukimatik mathau tai hai tare. Handa akoina tengzara padasu ngarang Indigo gi magi Hello 6E magazine da have you been there, have you tried to tarkana advertisement thene. Aduma pu tourism promotion has aina Rajasthan da tourism gi festival am tawdore sat tawre hai taragadi sat ki hai taragadi ai nupi gi angang gi parikha leiba leita ba lo nyeng kan da planning sa tha ahum gi mang tawdun hai jere aduna naksala kan sa koina advertisement na thengna kan sa da ai mase hayeng numit trawang tanga kan ai sem ngam nati hai tare aduna tawriba khuding phai tawu timing chana tawu mathau tai ada technology adu ki madik seasonal mathau tai adagi yam important oiba technology mak nataba akhoi gi manually fazana promotion to biya pose akhoi gi tour operators tour operators yang mathau tai India da leriba foreign da leriba tour operators ang ji akoina sidai familiarization trip am sin targadi tour habel simakta bo aina Manipur kori ge na America da Manipur kha kaisha lawi haijata Kohima Manipur dan sibum na Sirapunji unga la kadune sigi tour gi mage list semak pase tour operators semak kadune adana listing semak pase akoina tour operators sing sidai akoina influence tawrakanda kadai wai jaga da Manipur se no matong se insert obu yaga de have insert to hungi targadi aina saning drasu Manipur se yaurane adum package da yohan package me yaurane ana tour operators ya aduki matik mathau tai akona sangai festival to wasna ma ainga sai jado ma yamna bright oiba product amani adum pu sustainable oiba ai si tourism sida toroi hingdoine sangai festival nimit tarani dok toroi hingba yaba natte aduna chahi chupa tourist se laknaba aduga peak season sina akoi November gi Sangai festivals oiba adugma sustainable ba satharak pa yaba senmitlonda akoi gi lesang sina hingba ngamgodo hai tare ne adugumba phibam semak pasdais da manually ngasagi kano tour operator ya mathau tarakani digital medium aduke mathau tarakani aduga 2015 da yam ngapong gothoki ngasagi around 10 lakh hits dum chahi khuding lai basa second third time Norway tai okay 15 gize first ka no lay akogi India lay next US lay third Norway lay akogi hange Norway is the kamai yengi no akoi Russian Federation dagi tholopu matan de akoi khange oh Manipur dagi akoi Russia da medical tamba satra myam lay na makoi or masu yang khalle but when third fourth ranking do Norway lakta gadi Norway dagi yengi se kana no akoi achobu question hange aduna next year gi lakma tam da akoi na tourism department ta har kan sir we have akoi studies khar lay Norway se yaure aduna Norway se akoi na akoi interest level male masi city am tha se no embassy city tha bane and makoi interest level oirame aduna akoi na khallu da ere na khara da akoi edum opportunity myam leram bai tar aduna so tour operator plus digital medium se masi yam thina mathau ta khal okay tour operators ki importance sound lagi aduga digital medium koi digital gi era adala abni na digital India gi campaign ga se hogdokra bani na digital medium gi yam chawba masi season ba mathau ta habani brem ta lobje ge break ki matung na makhata na Sangai festival 2017 amadi mamang na pangthoki ba festival singi matang da makhata na khana jage break yan tonjar ke impact ni swimming ta labi Welcome back. Adon Engbir basi Manung huna niya 360-degree analysis of news and events with me Raj Nongthombam. Manung huna tanga si khana jarme basi laliba November ki tang kun mathu dagi kun thapa ba pangto ko doriba Manipur Sangai Festival 2017 gi matang da amadi mamang da pangto ki ba Sangai Festival sing gi matang da suni mathang ki question sei oja sujid lak chi ko ja handa ki Sangai Festival se da kaibulam jaw da chawna location amoy ne york pasi yamna phai haibagi wafam di break mamang da su phondok period duga Manipur gi myam na su lawnari adubu matang sai sida ko gi social networking site myam da su hojik mayam na wari sanari bise maruina ko gi Sangai hariba saji makhalasina yamna ke haitari yamna delicate oina leiba mafam amada ko hojik Sangai festival toksan ba nil khongma toksan ba masen mi myam ponsan ba mai khongjan ba su myam tok basina akoi Sangai da mas yamna chaun akai ba piroi dra mafam madu ecology da akai ba piroi dra maruina November dina March tha pau basi ko gi migratory birds singi si uche mayam gi lakpi su matam ni matam madu da ko nil khong mayam lotang ma pan da tok sambasina sa maruina Sangai amadi atopa uche mayam laktur sida akai ba piroi dra habagi nungnang mayam su phongnari adu ba tangkal sida hauki oktober ge tarik kuma panda ko gi minister na yengchen ba chalu matam da habi tare works minister na mafam da yengjalu matam da ko soidana pangtok ne habagi assurance um piram manina so ai sida ko conflicting oiba points of view khore le uzai kari opinion le bisai machi mayam ne su yamna toina demand to pham ni kaibulam jaw da khoi Sangai festival pangthok phai na Sangai festival pangthok pa marom da phai adu
मागी संगाई बा ममिंग दु थोलिबनिना अदु मदुगी पांथोपगी मवोंग अमदी मदु कोइ लेपथोकनबा मथौ ताइ अदि मदु इकोसिस्टम दे अदुकी मदि सोकदोरिने साइ निन कोंगजनबा मदगी संगाई बिजि बिजि सेमका सागलिबा मयाम हुजिक्तगी कनो तौरिबिसि संगाई खक्ता नते तौरकदोइसे कोइगी उसेक वयादसु गान कोइगी कनोगी अमर फाल्कन कायना तौरिबा मदु अदुम तारक्तबा याबगी अदि साइबेरियन गी मयाम लाइब खोलिबा मयाम से सिलोइना म थ्रिटन तौरकदोइने अदि कमाइना लोकताक से 250 स्क्वायर किलोमीटर सिदे खरा हेन चावबा मफम ने दोदि करावाय मफम दा करम इवेंट पांथोकदगे अदु कोइना हाना रिसर्च एंड डेवलपमेंट हजना रिसर्च वर्क अम तौरब मतुंगदा मदुगी एनवायरनमेंट क्लियरेंस का लौरब मतुंगदा मदु तौब फगनेन खाले मरमदि मयामगी अखोगी संगाई गिसी तौदबा यादे न तौरगा मदुना अखोगी संगाई बा मिंथोल फंगबा पोर दो अमु मदु एंडेंजर ओगी तारगदी मदु फनबा तौरबा हाइबु मदु यामना नातै चादबि फिबम लाकने अदुना अखोइना मसि तौद्रिङै ममांगदा करी करी प्रिकॉशन लौसिगे करी तहौसिगे हाइबदो हयसु मतम लैरि अदम खंगै जिंदगी एनवायरमेंटलिस्ट मयामदगी मदु रिसर्च एंड डेवलपमेंट तौरे हरगा तौदबा तौरोइदबा सिंदो अदु गामना चपना फगने इन खल ओके अदो अखोगी ममांगदा अखोगी लेबासिगी ममिंग लेरबा अखोगी पंडित हाइबा तारे एसएस रवि शंकर गी अखोगी याम चावरबा कन्वेंशन अमा न्यू दिल्ली की यमुना रिवर की बैंक मनुंग दा तौनी एन तौबुदा मयाम चंगदना मदना नेशनल अखोगी ट्रिब्यूनल नगा याददना मसिदा याम चावना अखोई अपन बगो ओइना की अदु अल्टीमेटली याना बबुदी पोरखी अदुगा हारिबा कन्वेंशन चावना पांगथोकी अदु अखोई मणिपुर की संगाई यामना इंडेंजर्ड ओइरबा मसी मांगी गदोरे गासो मयामना किनाबा अदुमबा यामना डेलिकेट ओइबा एरिया अमदा हो यामना बुदी पई अदुब टूरिज्म के फेस्टिवल ने मणिपुरी टूरिज्म बो सपोर्ट तौनी संगाई ममिंग पले हेदना संगाईना हरफम ओइरबा पोफम मफम दुर तौदे यादे हाबसु लेते अदुना होजिक कैबुल लमजाव की एरिया सिदा तौदोरबनिना मसिना कैबुल लमजाव की अकोइबदा लेबा मियामदसु कराई फावबा कानाबा पिगदगे हाबी क्वेश्चन सु लेरि करी हाबिनि मसी मतांगसिदा अखोइना हानबा खनजरमबा अखोइना हानबा चाहिए नि हुम मांगदा अखोइ संगाई से तुम कोई की कैबुल लमजाव से अट्रैक्शन तुम लाए है अदगी क्वालिटी हम लाए कोई संगाई फेस्टिवल मदुंग सिदा कैबुल लमजाव दो लेजगे मधुगी अदुगी मवोंग दु सिलगदी कैबुल लमजाव सु दे संगाई सु मफम दु लेरिबा मिसिंग लोइना मक कोई बेनिफिट से ओइने बद सुमाइना कोइना तौजिरमबजी कैबुल लमजाव की एरिया स्वाइद लेबसी कोई होम स्टे लोइ ओहलबा अदुगा लोकताक की सोम खितंग हाइड्रोप तकमु एरिया अदि कनोसिदा स्वाइजिदना कोई कितन लाइट ओइना लाइट म्यूजिक का यावदना खोतना अदुमदि तौबु यागनी हैना अदुमाइना कोइना सा तौइ तौसु तौइ अदुगा कितन मनुंग हंजन के बा बायोडाइवर्सिटी की हॉटस्पॉट ओइरबा मफम जिददी मफम दुर लेरिबा जुम जिंगदो होम स्टे की फजन ट्रेनिंग जे पीरे हरगा कैपेसिटी बिल्डिंग तौ पीरे हरगा मीजे दुम लाए ओके लागा मफम दुर लाए लगा अयुंता जी बोट थौचल लगा दुम असोमदा तोक बचिंग ले असोमदा चल लगा संगाय दुम जेंबा अदि उचेक दुम बर्ड वाचर कांगमुन बर्ड दुम जेंजबा अजि की सीजन ने होजिक से नवंबर दिसंबर अप टू कनो से बर्ड की अदि संगाय येंबा याम नुंगाइबा मतम ने बा सिदा दुम पैसा जे दुम ओरो लाक्सर दौने अदि कनो की विलेजर सिंग जो दुम बेनिफिट ओरनी अदि मसिदा फेस्टिवल सना खर हे काना ने खंबी ब्रो फेस्टिवल जो काना दे फेस्टिवल से नंबर मोइदना विलेजर सिंग सिदा हेना काना दे अदुगी मवोंग दे सिनबिरगदी मसागी एकता कोई हप्ता कांगे बुंग दे सिनबा अदुमाना तुम दाम तौदन सिलुरगदी मदुन हेना काना बगी मोता मांगजे बोय ओजा मदुस लागे ओजा मदुन करी हैपनिंग के सिरोयगिदो सिरोय फने नेखाय बिली फने हमने खाय मांगबा अदुगी पोट तो हाना डजन डाउन सिंगदो मदुमा खरा ओके ओजा में तक हेवन सिगी इशू से होजिक मयाम याम कन रेस तौरिसे हारिबा लोकेशन दो चंगजल लग तौरुबा हैसिना इकोलॉजिकली क्या मैमना डिस्टर्ब ओइगदगे अकाय पीगदगे करिम अकाय पी दब तारगना हारिबा लोकल गी मियाम दुदा कनाय फावबा टूरिज्म गी नत्रका संगाई फेस्टिवल गी कानाबा पॉजिटिव इंपैक्ट अम पिरंगदगे हैबसिन करि हैबिन अखोगी कनोसी मालेम से मियोय बगाक्तगी मफम मयुम नति होई उसेक वया अरगिदी अथै थै थवाई पान मयाम सिंगिसु मागेसु मयुमनी अखोइना ngami अखोइना गना तवेना पक्तौ तबसु आई सुमदब्राइना खले होजिक कनो से
हौजकी मतम हाइतारे सीजन सी लेपाक लान पायरकपा उसेक मयाम सी सक्ताबा हौरबा मतमनी याम फजन उसेक सक्ताबा हौर मतमनी अदो ngasi ngarang phong ba pausi sing da bogyong ri duni Manipur da matamam da leramba saktaramba mapan da gi pairpa usek sing du hojik pair re lakre mamang se dis kan kan lakre de khogi Siberia da gi pairpa or China rom da gi lak mayam sing du lakhidre na kari gi lakram no na naina kan wakhal एखनो सी माइकई सी मयाम थुम नंगना कांदा ngसागी LED bulb से सनाराम दि सारक LED bulb से मशीन मिट थकपदगी उसे वया सिंग पायरक तबनी पायरम गांगी बनी गाइना सी पोफो ला पोट मने ला पोसिदा नोंग फादो पुंग अमनी सोंग ब फनबा और नत्रना माइ खोंगना दोन थिंदना लांग बन नुमित तरानी बु लांखिल लगदी अतवाई एटमॉस्फियर दा अदम अकाय पोट अमदम ओइने सिंदी मै गम सेंग पोट अमने मरुइना अखोगी केनो से संगाई हाइबा सा से वाइल्ड एनिमल नि मीगे लेमिन या पोनते मीदगी याम लापना मोइने इंगना नुआइन लेजरगा नुआइजरी पोर मनेबा मिनिन ताकांदा मोइ सिलिनेबा अदुना सोमनाखंदा धोन थिनबगी मखोंदो ताकांदा अखोई मोइ कमाइन तगदगी अखोई हाइबा ngamde देन अदगी सोमनाखंदा अमु अतोपा मना अमु ngagi lepak lana park bu usek mayam sing si lai sing si sida marum kokodoni den adai masa ola kanda masa punna paminna ki bagi pot ama lakadoi nebo adugi pot ki moi ecology do da kariya kai ba piga dagi ha potu yamun khangadam nebo aduna अखोगी म्यूई बगी याक्तगी ngसागी मफम दगी people सिंगी ओनरना मियांगी अपाम बजु दई यंग थबक तो बुसे सिसु तंगाई फतबदि लई अदुबु ngसागी environment ओइगदे पोसिंग जे इकोलॉजी तो ओइगदे पोसिंग जे अखोई मजु सुने नदब यादे तो बगी बुदी ngसागी काइबुल लमजाउगी केनोसिंग सिदा मफम सिंग सिदा अखोई ngसाई अखोइने यंगदोसि निमित तरानि से होमस्टे हाइजनी माइ माइ युम युम जिंग से सिदा लोइनमक टूरिस्ट सिंग लागा थुंगबा देन अहिंग लेबा खोलबा अदि लाइबा मीदुगी साना थंगनबा जे अखोइना सप्लाई तौरगा मीदुगी पैसा लहोबगी सिस्टम जे सिबो अदम हंदा किस्तगी दम होबिया पोट अमनेबा अदो लाकदर लाओइदा सिनी अदि मपानदगी लाको मयाम हाइसी मोइदा इंटरेस्ट लेदोसि करिनो सिनी ngसागी संगाई हाइबा सासी येंगबगी लाकदोइबा यो कांगबु निको मखल मखल याम नामी खरना नेचर दा येंगजनिंग कांगबु मलाई देन अतोपा मना कल्चर दा मिताब कांगबु मलाकनी देन अदगी युमलै कैरै सिदा कमाइ तोगे हा पोट मसु लाकनी अदगी ट्रेड एंड कमर्स की मतंग दा लाप कांगबु मसु योने मियंग अमदा मानदे बला लाक्तोसिंदे देन स्पोर्ट्स दा येंग मियंग अमसु लाकने सिगी लाइव मयाम सिजे कमन कनो ओइदुदी खै संगाई फेस्टिवल सिन ओइदुनेबा लाकदोरिबा थिमदुदी तोआन तोआन माइ अपामदु मतुंगिना लाकदोइनेबा अपामबसिंग फंगनबदुनेबा खोइना यामना तंगाई फदबा लेरिसे अदुना ngसागी आइना थमजरबदा ngसागी संगाई फेस्टिवल सिदा पांगथोकपदा केबुलम जावदा पांगथोक मतमदा यामना निल खोंगा उसेक वया सिंगदा देन अदगी संगाईदा अकाइबो ओइगदब ओरगदी खितंग तंगाई फदना पांगथोकने सुगा मेनसो हाइग्रे मियामना सि याम कना पामाबनिना करिगुंबा कंडीशन खरदा सम अखोगी लाइट तु खरा हंदान बनि खंदे और खितंग चथोक तो बनि खंदे और नत्रगना साउंड गाजे खरा लेथरगा खथरगा पांगथोकप याब्रा यागना आयुं दिनदोइना नंबर तो फोकसिंग पिबे याब्रा गाजे खरा यंगबिबा अदगी ngसागी लाई मयामी दो संगुंगना मयाम लक्षलनी हि तोंग सलनी मिगी ngसागी मरुम कोइबो उसे मयाम कोइबो हमदुदा थौजिलनी अदुगा करी कारे कदगा येंगबदनेबा अदुना गवर्नमेंट मरुइना फॉरेस्ट एंड एनवायरनमेंट डिपार्टमेंट सिना सिगी साइड सिमदि संग यादी है पोसी हौजितगी हौना मदुगदो संग यादा हम खरिद खागा थंगदमनेना आई थमजनिंगी ओके संग यादा मफम सिंग सोइदना एनवायरनमेंट डिपार्टमेंट ना येंगागा मसै संगदना बा सिभोक तो या हाबदुदि सोइदना खनरम दौसु माली अदुबो ओजा जेरम तलाकसगे ओजा मसिगी impact have tare sumaina koi hairi mafum da sinjul ozagi su oiba kari mieng thambi thoidongna madugi ecology da natar environment da impact the harmful impact le dong man bida prakari happening masi keno ne akoi gi tourism habis da yam important factor am lai si mai carrying capacity habam lai akoi Manipur na tourist ka am handle to ngam godoi non okay ana Manipur habi posi mu hundu makanda kaibu lamjau se da ai carrying capacity se kan sa samna har kan ina pilgrimage tourism habam lai pilgrimage tourism se di koi kaisu lang de hai ta lai ko lakone english na lakone aduna akoina festival harakta ga di adum khara langane aduna hoji ga koina lisang se na koi last 10 years thenari ba sangai festival si urur ganda di akoi kebelam jaw ta uni har kan don thendraga su natragna jagoi sadru isai saktraga su minin myam gi lang ba se gari man bi lang ba se masi soin lang dori aduna sangai festival asi kebelam jaw ta buda thuduna kai bi leite tawudu bu मागी कैरिंग कैपेसिटी से क्या नो हाइबसी मकोई यामुन्ना खंगबम चांगे अदगी सासन जने रिसेप्टिव ओबजु हेले अखोय द ता द फ्रीक्वेंसी मकोई तारम बसु है याम हाइना द मको नंबर वन बसु है मोय वंस हन गिटार हम लागतो बसु है हाइता अना मखोगी रिसेप्टिव कैपेसिटी से हेन बनिना अखोय न ओजा कनो न ताम हेमंत ने ताकपि रिबा
Forest and Environment Department I am achoba thodang ama lo ma thau ta hin khale adagi atopa ma nainam hajaning basina akhoi festivals Manipur tourism promoter wen kan hai at the same time hojil isi Manipur se akhoi restricted area permit kumba adagi kai hata ko disturb area na hai gumba suguma tag ama leibase masi at the same time tourism promoter ge haiba disturb area na so haiba masi am conflicting oiba idea khara mi akhoi atopa mayam da haitare masi male adana hari basing asi akoina fazana disturb area oitar ga su tourism de ngasi fawda foreigners sing lagba tourist lagba matamda ngasi fawda soktri hai gum tek line akoina mingonda communicate to pass out to chang aduga hauji ki takpiri ba Kaibolom Jauda event ama tawda thudang kaide carrying capacity mun yeng batai aduga ngasai gi magi Forest and Environment Department na chap chawa magi sima tawda be de ha masima thamgita dei thudong kai bele ken adu ja hojik Kaibolom Jauda tawdoro bani na Kaibolom Jau gi akoi bada leba kunja sing na tare kunja sing sida festival sina karai phogba kana ba pigadong maling khan bi bagen to ka kana ba pihom thoyen khan bi karai kai area masai kanu ni kana ba pibi matang se laktar gadi festival khatana kana ba pibi just 10 days khatani hai ta aduna kana ba Kaibolom Jau hari area se kana han gi hai tar hai batar gadi praja amasung government na semdoga program policy sema kanda lisang sina sustainable haibu lisang sina chahi khudingi tha khudingi mai program sina tapna tan sen ga dogune jagi aina samna kan ai sangai si mayam da khanganing en Kaibolom Jau sin ba tar ga ding sagi museum da go aina kainoma khangning ba pose museum da thama museum da iloi sari dogu yai aduna hapta kangjebung da everything about sangai kaptana khotana yektana uttana adi kui soksandana hangdana khotna sangai se adum khangan ba yai tare technology season arakanda ngasagi sangai gi leiba Kaibolom Jau gi jaga sing si phasana khoi gi namdana khotna hologram torakanda mingonda realistic oiba virtual reality am uhon basu yai not necessarily aina sangai du kan doina sangai mana changa langzel utar gadi yang photo por mo rakane aduna aina khangani yu pot de Kaibolom Jau tawdu su yai tawdabu Kaibolom Jau chakhot hansi hai tar gadi sangai jaga sakhoran si hai tar gadi lisang sina sangai festival yo hamdana tana maduda tarani khak toru banu he to wi na tana lisang sina toru pa masangin thang okay lisang chena akoi Kaibolom Jau gi oiba kui attractive packages mayama madugi damakta koi tourism ki point of view de kari kari tobu yawagi habagi scheduling amadi madugi marketing madugi product mayam se mathok ta habni mathang si koi oja Surjit lakche oja sei khuding ki almost hi taramate tarani thu sujale pangthori si pangthok to laiba Manipur tourism festival na traga sangai festival si masina sei khuding pangthok pa je khoi Manipur government ki oina na traga Manipur miyam gi oina masi yamna Fazaba investment tourism si lang no gida magta yang fazaba investment hena lobi pra natraga numit tarani si koi Manipur miyam na celebrate to bagi harau te am bagi isa da yaw jo pesa khara do masi sijina thoga sa thoho ba nongai thoba lang thogo bagi oina da mag layen khambi bra kram meng tham haji phauda leiriba train si dati masi adu hakpa investment di oide ai pesa budi chawkhalai ko han 12 lakhs tang chang badi 12 crore yaw rakre adumgi tamdu de yam bajana invest tawre adu kona target tourist ma adi karai de focus tawri adi touristing ji na matang ni matung na flow di khara lai adu henga pham thokpu de henga lagtri hairiba masi kari da gi no haib de khona ngasai body test tawdri do contents tu katang sum tawlai ba contents si mama ji katang sum pajan ba manung di yo da ba adu ngasai gi Joyremba swai gre de tour operator sing je ko fem tour gumba de familiarization tour ate mayama adigi rural tourism gi de community tourism gi ari lairiba khoi gi village sing sita khoi gi awareness pi capacity building tawba khoi tourism da Manipur thadri paisa ji ang punna ajana thadri paisa ji ayam de infrastructure de loi koi aro kamain to na tourism si promote to godo ge kamain awareness pi ga de for example Kaibolom Jau da ajik pangtho ani khalaji mafam du da lairiba mi jing do koina miyam jing do praja jing do tourism je tourist la kamai guide to ni kari kamai hai ni are kamai na moji receive to ni hospitality management kamai to ni are akhoi gi poch me da kamai na market to ni sima yam mathau tare ba for example Tamilong da are gi siroi gi tak to madira management adum phajana to adu loophole de adum laidana machi madu jo koi Manipur tourism forum gi kambu machalaga adum hana training pi adum ai tawdana training ama yamna mathau tare koi gi hotspot riba mafam sing tourist center lai riba mafam sing adigi haurei ba narol sing adi prospects am lai greba aduna hajib lai riba investment je
यामना फजब इन्वेस्टमेंट अम ओहेन गे हाय तारगदि आइन ngसाइसु हजन हजन हाइजगिबा यामना मांगजौनना हाइदि नवेम्बर दे लोइरगदि जनवरी फेब्रुवारी अदाइदगी अदुम हौबिरो पैसाजे अदुम चत्तौ लेरम हेक लोइबगा अदुम हौ यारे अदुम हौबिरो अवेयरनेस कंदे अम कंदे प्रमोशन कंदे एवरीथिंग अदि अखोना हंदक चाहिजिदि करम थीम दा कराइदे फोकस तौसिगे अदि टूरिस्ट से हंदकति ngasai Joyrembagi magi statistics ulak matam da keno dagi Netherlands dagi adu dagi mayam ulidna sumane research and development je si kar tawraga tourist se antak ti khoi je karom dagi hen thomjil lakani masi ko study ta hobo dawne adu matu na moida ko na advertise tawruga dawdi market tawruga dawne aduna investment je akona investment en je ngadawri je mapan dagi tourist yam lakpudo मधु फजन लागा देखो इन्वेस्टमेंट जी फजन तो रहे हैं ओके मापान देखी टूरिस्ट हम लगता है देखो ये इन्वेस्टमेंट सी वही चारे है दुनिया तो चाहिए कुछ दिन की इन्वेस्ट तो वही गवर्नमेंट की पॉकेट तक ये है बता रहे कोई चाहिए कुछ दिन की सिम हैंगले हंदक उजान तक भी 12 करोड़ भाव की इन्वेस्टमेंट तो दूरी है भी फम तक भी चाहिए कुछ दिन की 2 करोड़ तक की 3 करोड़ 4 करोड़ 5 करोड़ 6 करोड़ 12 करोड़ यूरोप की चाहिए कुछ दिन की सिम इन्वेस्ट तो हुआ अदु मामांग चाहिए तो कि इन्वेस्टमेंट की लाख पर रिटर्न हंदक चाहिए की 12 करोड़ यूरो इब्रा है भी क्वेश्चन हम दिखाऊं ले रही ना तरह चाहिए खुद दिन की मागी तोहम तोप इन्वेस्टमेंट 12 करोड़ 30 करोड़ 40 करोड़ जैसे तौल रहा मधु की रिटर्न दी अमता लागता बा अदुग फेस्टिवल मनुंग की 20 डेज की नत्रगा 10 डेज तुगी तमक्ता कॉन्ट्रैक्ट लोरी बा कोई सेट डिजाइनिंग वेरो लंबी सेंबी वेरो नत्रगा संग साबगी वेरो सुम तोंगान बा नत्रगा वीडियोग्राफी की वेरो फोटोग्राफी की वेरो कॉस्ट्यूम डिजाइनिंग वेरो सुम बा कोई कॉन्ट्रैक्ट लोबो मयाम से द डिजाइनर सिंगी मोगी ओइना सेन ताल होरगा अदुगा कोई टूरिस्ट हाइगद्रा टूरिज्म की तसेंग बा कोई टूरिस्ट गाइड होगदो टूरिस्ट की मी होगदो लोकल नियम सिंह दती काना फंगद्रा मणिपुर गवर्नमेंट दसु तसेंग नमसी काना फंगद्रा हाबी क्वेश्चन दुनि याम चाउन लेरिसी मरबदना चाहि खुदिंग मसी इज इट अ रियल इन्वेस्टमेंट अफब इन्वेस्टमेंट अम ओइरिब्रा नत्रगा गवर्नमेंट दगी सु पैसा दी इन्वेस्ट तोकिबा अदुग मियाम दगी सु माई पोकेट दगी पैसा पथोगा नुमि तरानि नुआई थोगा अदुमक लेहोबगी पोजीशन द लेब्रा कमाय यंग बियो ओजाय मत लाक्से अखोइना अहोबा अमदी नाइदबा यादी अहोबदुनि अखोइना जुक लेदिसे ngसागी अखोइना फेस्टिवल अमा तौरकांदा ngसागी नागालैंड जो हार से खनबुन कनो फेस्टिवल से तौदगदी करादगी गनो ला नागालैंड कमाय खंगदु हाय लाइनि मैम से अदुना से होरइने पोस अखोइ चमानी संगाई फेस्टिवल है हौरे हौरसी तंगाई फदबनी टूरिज्म प्रमोट तौनबगी पोट अमने मैम द टूरिज्म की इहो अमा सागलैसी ngasi फेस्टिवल सिगी मपानने हागदबनी अदना हौरइब पोसी सिगी हौरइब पोसी लेत्रगदी अखोइना टूरिज्म जी अमुना प्रमोट तौगा मोइदनी सिदगदी अखोइ ngasi खनरइबा ननरइबा करावाइदा होरी करावाइदा कमाय तोरगे हेंगरकनी गाइना कोइ साइदा कोइ इफेक्टिव दे फमगा ननरजिसु ngasi फेस्टिवल सिना पि खुदोल अमने दौदुनेबा अदना सि याम पैसा यामना थादबा नतगना कनागुम खरि प्रो संगबा ओ नतगना अखोइदगी पुथो कानुदा सागी सुमांग ला येंबदुना लौबदोमदा आइदि सनिंगदे अदुगी महूता अखोइना कॉन्शियसनेस अम लाक अखोइगी ओइबा मियंग अमा पुथो कांदा ओ गवर्नमेंटसु मागी तौगदबा मागी पांदम अमगी मखादा पांदम दु फंगना बथबक तौबदि सुम्मी नतना पांदम यावदुना सुम ममांग तोरमनी हनसु तौनी हारो चलगदी मदुगी पोतोदि फजदबा लई अदुनतना सागी पांदम अमा फंगना बसंगे लगदी खर मांग बखर तोंग मादुन लेगनी थमजगी ओके हंदक तसु चांदेल कोई कैबिनेट मीटिंग चप मतलब चीफ मिनिस्टर ना मियाम द फोंदो खिबसी डिस्ट्रिक्ट की फेस्टिवल पांथोए चांदेंग की पांथोगने मरम द चांदेंग मियाम नसु हाइबिरो मधुर चंगबा कोई एक्सपेंडिचर खुदिमा गवर्नमेंट लोई बियर तौनी हारे मरमदुना डिस्ट्रिक्ट की फेस्टिवल सु लोई तौदुरी मरजो स्टेट के लेवल त तौनी हाबगी एश्योरेंस वक पिरिबनी संगाई फेस्टिवल सु अमु तौरी संगाई फेस्टिवल सु अमु मालेंग में थाता पुखना होना तोनी मरमदुना मसी एक्सपेंडिचर गातनी अदर मसी एक्सपेंडिचर होइना दम लौदोरी ब्रा नतर मसी इन्वेस्टमेंट होगदर हैव की क्वेश्चन दुनी इन्वेस्टमेंट से द रिटर्न की सु एक्सपेक्टेशन अम मथक ताय एक्सपेंडिचर द रिटर्न लाक्टरसु याय करी हैव नि ओजा जोरे मन टूरिज्म हाबी एरिया मसी कोई हम लॉन्ग टर्म ओइबा पोसाम ओइ अदुग बिजनेस अमगी टाइप त कन मसी रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट आरओआई हाइनबसे ओके अदुमक्सु हेक पावा यादबा हाइबता याम इंपोर्टेंट ओइबा फैक्टर अमा कोई तमाय हेमंतनसु दे तमा सोल्यूशन ताकपीबा सही कैपेसिटी बिल्डिंग हम दरकार ओइ ओके अकोने टूरिस्ट हार कांदा कोई मिचम नै खलिसे फॉरेनर हार कांदा कोई इंग्लिश गांग वाक्ता खले एग्जांपल है जतारे बट पोर्चुगीज फ्रेंच मैम लेदन अदंग सही कैपेसिटी बिल्डिंग से याम मथौ ताय अदुगा इन्वेस्टमेंट तुगी मतांग हाई तारगदी और थादरी पैसा हाई तारगदी आई ngasa हरुप हाइजबदो तोंबा मांगबगी नतबा तौदबु कंपैरेटिव स्टेटमेंट अमदि संग हाइजरे ओके हंदकी आइना सिन लुपा करोड़ 10 थादगी मतम सदैसदा मी चामा लाखरे मी चामा लाखिबे ओइतारगदी मोहि चामसना पैसा क्याम हुंदोमे कोइ स्वाइसदा पैसा हुंदोमे सिंग असि पोट लैहिब्रा लैहिदब्रा लाख मीना क्याम यामे
lakpa mina yamaga paisa hundomba paisa thadarama mina yamdaba taragadi akoi yengbam gi tar thambasu yai everything about say video audio uthokpa haitare ngasai gi stall tawna pot yu lebasing to adum sing handhalakpa yai aduna thadari paisa khuding makti soringi kanabadi soin piramgani tawudabu loisalakku matam seista plus point minus assessment mas automatic mathau tai haitare otherwise masih sum inflation laiba paisa lakpa dagi ai program si tawjage haiba na maram orga sahi khudingi paisa changdi hanjalagani dana comparative statement ji amthil mathau tai masi first thing department tawdu masi ne nai thamjage adu sigi assessment hai tare kogi tawkiba sangai festival tawkibagi assessment amang chahi gi kamai tawkiba mathang chahi na kamai torpa yabgi masigi R&D wing na chingba koi Manipur government gi tourism department sa dum tawbiba jala koi Manipur tourism forum di yamna closely sapi bnina hyper idea lemno wali masigi assessment se taseng na tawba jala tawdabida koi chahi kudingi ozan su takpi gi ba koi investment de dum hengal ka tawni na he na tawhum su tare adu busai da R&D aduga masigi koi data mayam se analysis tawba aduga masi implement tawbi possible lebi masi koi 2015 gi sangai festival horamdai mang horamdai sida haitare koi kanoda koi gi CM office ki secretariat kan cabinet hall haitare acha o presentation am koi Manipur tourism forum na pizaki madra koi haijaki ni nomit 10 days gi festival sida stall phambi ga doriba business doriba kangu singse masada nomit khudingi form am pisi makoi ngasi sales kam tawre sales to was a foreigner cam lai mi pesa cam lai haiba singsi nungti gi data se khongbala kanda khangani haram dagi second thing the magi footfall ji eng haita ragadi yam samna ticket ngasi ticket kya yong ragi sam khangadoi na adagi second akona third thing ma haija basi whatever akogi foreigner lakpa singse makoi sing lakma matam da akona interview la house magi email id phone number la house aduga makoi gi interview se akoi gi film masa gum sagar promotion to da hapsa lause aduga next year gi lakpa matam da ngasagi laamiba foreign tourism se tha ani hum amang waling da reminder among tha se we are very happy na koi smai la piram dem nuare na chehi so festival tau dore na koi relatives and dear ones to puro hain tha tar ga ngasagi word of mouth haitare khabar da hapa adu hapa various mediums darkar hai jari aduna masi koi na government de propose hogi bani aduna assessment to wasi adum oithopun hain khale adagi koi gi department of economics and statistics lady pawa hibo ko pa hai batare aduna I think assessment se tawri adu hojik han ba matam hogolpadi tourism si hena magi mara ताना हाई तारे फाउंडेशन से निंगथि लेनु की दमकता इन्वेस्टमेंट दी चाउन मथक तारी ओजा हेमंत इसादे खुद थांगत पे कय हाबिनि ओजा हाबि सुमे आइना सांगाई फेस्टिवल सुम मतम कुयरतबनिना मरुइना अखोगी मपानदगी लाइबा मयाम जिंगसे सिना अखोगी लोकल की चा इंजांग जे चानिंगने ने लोकल की चा इंजांग जे कायदा फंगे कंदा अखोगी स्वाइदा लेरिबा दुगा कनो की होटल मसा मसा सिंग जिने कोई कंजे मुंगी मनिंग लेरिबा मयाम सुंग सिंग जिने मयाम सुहाइनरी पीपल कैंटीन गाइनरी सिंग जे अन सिंग सिंग सी खरा लू हेना नाना masak thokna tawnana ba hygienic oina mina chaba da hangoi do mongda tawnana ba gamen na ming sangbiu na antanga thajara okay oza suje ki last point kari having wale ahen ba si ajiki oza hemant na haibi do dum tangai phade aduga tourism as a whole koi loinam ti yeng da ya ti lambi phajan se ma tourism ni mai phajan thar ma tourism ni aduga yamna holistic view da lairiba whole department sing je loi chungjan ba ma thau tai chungjan ram ba ni khal le adu loina na tourism je promote to the government khakta da koi tai na ya di ai koi public sing koi community khuding ba stakeholder na to ga loina oi ga da ba ni aduna hojik se pharu je phatra ju train thorak kum ba traum de kum ba sure tourism festival to rai se and so dam ki kharam khaidi koi ki public sing si gi kano da mindset loi le ram ga ni tourism mai je kari no ha okay aduna ai khoi gi laikai da ai imung da mi ma la ga di ai imung da lai ri ba mi sing do karam be bar soi phajarakta aduna tourism am lak pa si jo akhoi gi marakta adum chakholak pa adagi dam chat be bar phajarak pa development am lak na ba macha am su oi dori ne adum sagi home stay gi pot to ya ga awareness pb ba okay home stay si mayam phajana to ba yare maroina khungang da su rural tourism boi tar ga su khoi home stay gi chana bi si phajana tham tar ga di khoi lamdam si gi khungang do ga su khoi gi city area da leiba mi or ga su makhoi da he na phaba ozan ta pi ba khoi wangang sangang de khang de behavior se lam chat se aphaba he na
चाखोटपा मसु ओरकने हैबनी मरुन लाखद्रिब 2017 की अखोगी टूरिज्म फेस्टिवल संगाई फेस्टिवल से सोइदना माय पाकवा फेस्टिवल अम ओइदर मनपुरी मियामदा यामना तोंगानबा टॉप टॉप मकल की कोई एक्सपीरियंस अमा सोइदना पिरंगवनी अदुगा मथंगी चाहिदा हेना फबा मकल की संगाई फेस्टिवल अमुसु पुदन लाकनी हैबगी वाखलों दंगसी मनु हनगी थरमसे मतंग साद लसिंजरगे ngasi थरमसे ता ओजा जोरेम्बा ओजा हेमंतामदी ओजा सुरजित लेंबिर तो थरमसे वथा हैप्पी की बमदी मपुंग फान बिदमक ओजा हमबु अमुकना थागा चपोनुक चरी एप्रिशिएट यो जोनी मसीन ngasi manu hunage tharong ngasi gi edition se karam tawbi bage khoi khan bir pe agani koi mail id impactvnews@gmail.com natraga khoi gi facebook page www.facebook.com/impactvmanipur da join tawbiraga comment am di feedback thabir pe agani. Well, ladies and gentlemen, thank you so much for joining us from the other side of the screen. Until next time, this is Raj Nongthombam signing off. Kurumjari.